Lauschtert d'Texter. Iwwert wat fir ee Veräin schwätzen d'Persounen? Schreift d'Nummer bei dee richtege Veräin. Eent. Bei eis doheem ass et Traditioun, Musek ze maachen. Mir spillen all en Instrument a sinn all Member an der Fanfare. E gemeinsamen Hobby ze hunn ass flott, esou kënne mir vill Zäit matenee verbréngen, bei de Prouwen an op de Concerten. Zwee. Ech schaffen de ganzen Dag op engem Büro a brauch vill Beweegung a menger Fräizäit. Dofir spillen ech Indiaca, dat ass eng Zort Badminton. Ech sinn an engem Club fir reegelméisseg ze trainéieren. 3. Eist Meedchen ass an de Mamer Wiselen. Dat mécht him vill Spaass. Hatt huet do vill Frënn, mee heiansdo vergësst hatt, datt hatt och nach muss fir d'Schoul schaffen. Et ass natierlech méi flott e Scoutscamp ze preparéieren wéi fir eng Prüfung ze léieren. 4. Mäi Mann an ech si schonn zënter 3 Joer bei der Associatioun Nopere mat Noperen. Mir organiséiere kulturell a sozial Evenementer an eisem Quartier. Esou léiere mer vill Leit hei kennen a maachen eppes fir eis Integratioun. An eiser Associatioun schwätze mir och vill verschidde Sproochen.